Velkommen til Kreta, Sverre Steinholm fra Sia fra Godmodebroen og stafettene her ved Julia Jakobsen. Och 1851 var Gudmund Brun born i Heim i Prestagarn i Mivai. För äldrene var det danske presten Emil Brun och Dora Topp. Det bor jo äsna skifte i Prestagarn i Sandager. Ta Gudmund Brun var fem år gammal och flott er och till bikva. Hoast han ikkje hei en dråpa er først kom blåve og sunn og akron, så var han føringer og fargevinner bortre av. Godmund Brun ble prestor og sett ned prostor og hasselager av fyn og hovast han hei almykja rødja, så får han tukju ferir om åra, enn af romanan til kjeppmanna er at halda føreska gudstannast. Gudstannastan i Danmark vera føreskun, samstundes som det heim i fyrrund ikkje sluppi a prætka av føreskun. Gudmund Brun hefur haft særa stor an tuttning for føringar ta og i kjeppmanna og fyrir etter tøyna, han var ein sehr starker Wischemerwohl zum Skrüwe und Umsetzen mit Anna einer Rückwehrsalm. Er Men hur var mot bron? Sverre Steinholm säger således Han var, man kan börja med att säga att han var, var prästson ur Fyrgion. Och här var, så var han inte före en akhand att ha varit, för jag att det var dansk. Men pappen fick en plats i Fyrgion, i vår präststadshall, och var inte först. Och så kommer han att vara här och i tre är, och för så i Sintager. ella prestagar samt ta ger er bikva og við er prestur i sorsheim han eitt er emil brun emil schau la viktor schau brun sum ta stendur emil og konan sum heitu er dora topp teir er dansk Han er jørring og han er ridslaus og við farjun fór at heys so Ochan ta fu at ei gutan brun. Han er so føttur og í vavon ella pressa garnar og vekser opp til første åren i Sandager. Det særlige vi Godden Brun er at uh, han varvet etter første mål høyest at de langt under kjentra og at han tog skje alfems flitt atter til Danmarkskar til for ta til Bornholm av Bikva til papen Emil Brun for embedt i Rønne og kommer så å være her med han Goden Brun er smadranker. Han varvet etter første mål og en mest kanskje tog at uh, en tænaste kvinna,

måle som han dår. Vel har han dår at angst til foreldrene i dansk, øyne til han vil følge, men han er så spalt ved bøten og vil er smadranger i følgen, og kunne fortsette til at, at den arbeidskånden man har pratet først ved han. Og, så kom han ikke følger inn i heimtallet. Det var særlig uh, eh, heimen på tannmaten, Janus Djurus til Døms, Jakke Dahl, lærer seg latunkjånen av Bornholm. Etter det er fått noe malen, kanskje møyre enn latun, kanskje grekst eller bra historien. Eh Jans Juro skriver om han hur så fantastisk hur den här Emil Brun var. Eh och jag då om så. Så det är väl lika som och Josens anta att då om all och han man har väl ett og och haft ett mal öra som vi ser. Haft ah hur det. Så det är väl en slags folk vi tar hem självt om det var färn hur för ju. Ankersvekna hevet her kvaktnaka ui han så lesna er at han til blir ein pastor av han. Det er også til å av hans identitet, at han er føringer. Han skriver om det, selv om det ikke er blåstråpen av, ja, føringer og så er han det altså. Altså det er som er vi hukta oss under etter, og det er som kanskje er mest kjent med til føringer, til er hans er virksom med til i Danmark. Her er det at han som unker blir avhåver og i føringer i Danmark, og i Danmark, og i til døymest han er kongru studentaskola, eller byrjar oisen som studenter universiteten, engagerar engasjera hans i middelen føringar, og ta oi studentafelag i, studenta i blod stovna, ta føreska studentafelag, ta er han lang vi oi a stovna ta, som føring. Så ta är, er er han skiftlega som at han engagerar seg i middelen føringar, kan vera møyr enn i middelen danskar, det vet vi så ikke. Så so, han, han kommer a suttjast attor begge og i nøynt, eller stånari og i nøynt, og i studentafellanen, som ta kan vera a vera synder av ennån møtsverd, eller opprøstri møter, det gamla förengafellanen. Kanske a veis råks a nudjar tankar, eller a vera møyra sprellskir uti som stånare studentafellanen. Men teg fungera og sui om sui, teg feløyne, berra kanska luts under imiskat eller studentoa. Han bløver aktivur i mellom förengar, òsne åren han bløver prestor, medan han läst till gi och han är inte till ser han törven som för sig showman här att ta komma ni gör och börjar att engagera sig i mitten för ska showman och huxar om att ta det ja, som har sig bättre uppe på bordet än att ända i mitten man ser hauna rottnar och i nöj hauna som han malbersjö och en som han skriver och det som så värre är som han säger Så sier bare ha hår, han til, dritje stover og pute og bøle han et tord. År som onker vil sagt, kanskje helt moderna moderne om alle, hår og At han vil verja unger føringar for å være spilter av tusen å komme til å oppleve Danmark. Det var kjip som kom ned og selja, selja heste, selja fisk. Det er så da ene, og så gjerne som kom ned og lese, og som æsne ble mer fastbyggvandet at gjeva tåg gau alternativ. Ta fyrsta små byrja er vi Arna byrja äh, i pa at hava reglulega godstennaster tyr 1915-a godstennastna byrja. Ta hever han i kyrkjohusunon som harde til krisjanskyrkjana uti krisjanshaun sauna samanføringar her og ta det som sjåmenn når han sauna saman. Og te er tåg a papi hansar e prestor i krisjanskyrkjana uti krisjanshaun og han så brukt lokalen her. Sattne er det at han at han er lever vi lesteren at han i uh, og augustmann og i 15 søker om jeg slipper halta godstjenester av førersk. Bisperen vil ikkje svære av noen skrivelit, men uh, blir han ikkje spyrja sånn ekv om som han sier. Men, men gjer at det. Toi at spyr man og i hans før, så fær man lauen at høyra, og det var ikkje laft halta førersk av godstjenester før jo, men uh, han heit ikkje om at halta førersk av godstjenester i Danmark, Og tøy tøy var aukrøyt lauar mest sutt, så var det lattar ikkje a spyrja. Du så slapp ongen, altså så var ongen a svera spurengen. Så äh, han fær faktisk etta mundlige loive fra bispnundet, fær i holdt vi ta, i 1915. Så 8. Juni november, så byrger han så godstandes nær, og underligt kunne vi si han nok, så er det, det her äh, Petersen, som er nirri om som og han er enn ikk politisk nirri, og har vært prostor i fyrir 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 at han er vit til da fyrste godstansna av føreskon i Kjepmanhavn, etla som god noen brunnskipar, det var er det vei er åkrar. Og han er sjolvur liturgur, heldur messina, altså, ta, ta meira kyrkliga framfri alt her, ta liturgiska arboi. Ta er fri pesin stend fyrir tui, at onskon, meian salmar og prætika og ta som er lise var fyrir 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 2022 fyrir Jeg at, e <laughs> kan ikke utfra at e du um at, at at det var er, er, det etla æsne er så vart at det uh, var sindra kylja hvis man kan sige at så vart at det var det var det var av æsne fru Pedersen at han er vit til til hans kjolt om han held fast og at vi fyr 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 at fyr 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 Han ratt so er han bara en plats med som heldu fast om det som en plats med honom hans rastig i skallgjera, alltså frurkor. Och tar han nu åt alla landa Og hetta gong fyrir sem fyrir, så er vi på at a lukka vall. Men det kan teir så dalda møyningar om. Og maður sér a støv og fra a vera kanska møyra tjóskapar sinna og vera møyra embassmæver som vergir det som hans gælsmæver som hans gælsmæver som hans gælsmæver som som hans Men ta ta selja við við Gudmund Jesu fer til er at hann kann ikki bæra knapli at byrja pa altan og gudstanna sá førskun og tann at hann fyrst ma tøya ritualn hann tøyir ritualn sum skulu brugast til kirkjuna og hann tøyir allar bøgjuna ikki altu sinn ritualen til det til almindelige godstjenes og liene. Det er tøyer han og bruker, eh, men eh, han må til kvarje godstjenes og tøyer tar tekster, altså epistelen og evangeliet og kollektene, altså bønene som var byttet av godstjenes. Det må han tøyer til først. Og det sier han at han gjør, det vil si at, at han hever ena ære tøying, eller en parallell tøying, vi tar som Jakob Dahl om som tøy, tøyer i følgen. Jag har talat om att jag vill ut vi kjøkken kristelig ungdomsblad for færøyene. Jeg kjøver ut til at som han tøtte, altså nødja testamentet særlig. Og i hver måned har jeg haft samskifte om til ta, det var ikke det ikke, det var kanskje akkurat andre. Men søttene vet jeg, ikke, ved jeg ved at det er samskifte til å ta mitt lønn uttøyninger er Og grunnen til at Godmund var gøyere til å ta langt å ta, nødja er og fintan til han bygger godstannelsen er regelig, Han föddur í 95, så er han bara så 24 år gammal. Så det er ekvelig ungt av hann er man ser som onkel till åker och och ser väl fyra målsliga. Alltså grundlanden väl fyra till er kan vara att han häver väl alltså gott mål och, ära, och att han utfordrar och beflyger målen alltså det förska och lär så filologi arren och men han läser teologi. Det har sett filologi till målfröj och han han är er blev gåor till där sett sätts in i det og kan vera atur at leita til rættnar við hann hevur nú at fyrst koma alt sum gávur ferjun og soðar danska. Tosa ja rei, tosa ja fyrir sum to er. Ta sætt nú ein. Ja, nú kenni eg sjón ta verð dialekt ta san sundu men men hann tosa seg fyrst ja. Og man ser maten som han skriver og på at ja, det er äh, at det ligger velfyr til få artanismer og så hvert. Det er ikke brøv etter han hver han. Det er samskiftet vi tar som han har godstjänst när samma vila te strider till försk och han kunde gott haft sagt att några bara som dansk präst och skrivit lunch på hall men det är er allt försk så te vi ver det uh, som ju var fyr att han över längta lag kan ska huxa först östne öttna för att han vi ska för en och ta och bara att här tar man som moderna det så är ut förr, han går ut så, ler, så, länge, så de, han för en så utom så detta rum som hade vet att östne föll sig hemo i tojat prata om all men det var inte förr än han är väldigt förrjön som onkel attor at han følt seg frøyan å først. Det var litt som enda maler vi tror. Men han, he, han var ikke ansam at det var just nere arbeid. Han har jo folk at træsar og ta i kyrkjeliver ståna eller ta i høyde den første funten. Ta var uh, Maria Mikkelsen, vi, og Trøndor Olsen, Trøndor Mælaren, Dor Nølse. Og så var Emil Johansen, og Øysnes var søttene prester i Maria Kyrkjeliver i København. Esse personan som var vi og var det tar som gjørt og etta er til at halda godstannasna reglilega i Kjabanhavn. Gudmund Brun blei prestor i hesselager av fyn, og kom så at ferast ur, eller av fyn til Kjabanhavn, oina fyrir manan halda godstannasna. Til isa um, godstannasna, ta hei hei atur som han skr, ta hei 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 som han sier, hvert kvöld i en heila viko, tog jeg at det da fanns det nok av uttrykken, føreskund uttrykken fyrir at halte han av godstanna, så skriver han. Det her vil si han måtte lesa og, granska attor du i fotna føreskund tog, til at han fann av føreskund skriva åren trobåten, altså åren 15-tall, vi mer kjøy nok stanna. Her at måtte han fyrir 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 Du er alltid føreska, eller alltid uttrykk vid høtto av kristne og uttrykk angst. Så han måtte vite om det ikke fanns å være okkur, så han fann jeg ikke herfra, men det var veldig av løyt. Vi vet at, at år som vi sier naturlig av det, æsne ut i kristne religiøse malen, var det ikke ta. Det var et år som heilavur fanns det ikke. Det hadde Jakob Dahl funnet på. Og han var det helger eller halker. Det var de mennesker utgaver som kom. Og da han sitter og tøyer sjalmer, långt i 16 alltså ett år att att at Chisley Beer tog ju runt ett et salm häfte ut vi 83 och som han pastor sa i Shalvor och Salman sa man ta mankla och snu år för jag kunde göra det så så verkar och att det ska kännas först ta mankla och mankla år sedan så han lät det år och det det som han gjort oss till det första prätkarna att uttrycka sig vi är någon kristlion uttryckla mal det det var, var chillat Og kanskje øyne til henne, hei, han er ikke det samme flow i hans her malet i han er i Danmark. Han sier at det han leiter alt det er som føringen av høyre uttrykt ut fra hjertan han. Ja, tog jeg at han er jo et kishmal dangste for han. sagt at at reformasjonen var et fyringar, slia, a, at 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 Og tar så vi reformasjonen kommer, tar vi da kvart jo først til at hun dangst

en sunnet av middag, so så tåk han tåkje til og fargjur om sunn til Kjepanhavnar, og så hei um han godstannast her om kvöld. Han byrja i Abelgatin kyrkja, som er a Vesterbro, eller vær. Her var han var med ar, så, med uttrykken klarer, her var alt lorsle halde godstannast, og det er sier du sier fyrtjene som boi kyr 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 og kyr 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 Og han sier fyrir at det økonomisk hekk saman at det bertil halte seg godstannelsen her. Det er skulde lena kyrkjo og imist utstøyro. Så onker skulde gjerra det og kan vera at han øysen hever futsja turen tjono. Så atur til hos hver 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 om godstannelsen, hver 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 som vær en av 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 de sentrale personene. Han sier at han er så sentral, at hvis ikke Trønde var så var godstjenene, så var godstjenene en arbeid. Så var, var sant, Kisheli, Sigurd, Bruno, minnesre, det er Olas Føresker Kisjeli, sier Gunn Bro, nå er det minst Og i nødt til andre og Aachen tar vi stående Føres Kristelig Ungmannefell av Kjeppenhavn. Her er forspråkeren, nummer 8, i millioner som prester. Og han er ikke ta prester stod til ål. Og vi har noen er Janus Øssersson, som også er til å ta. Og så er det noen andre folk som er frem vi, en av tog i København og i Halslev, med et eller annet Alfred Pedersen, Troboaren, og Maria, som ble kona hans her og frikvinn henni etta hansen som stavna i Kofka og i Vaje og hon var nyrt via stavna Kristungman fyllt kjempan hann og hon var ekvilega Vishjen så leis Lærindan Petronella ur Kalpak Så det var uh, folk som var ung og Vishjesfus som var i kjöpna hann til togina som stavna og fela i men forsprakaren var tar bai Emil var formhauer, og Jan og Jan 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 funter kristeligar, funter fyrir ung. Så skipa av det fyrir at jeg hava svar lite sangkaur, og sangkaur skulle hava til oppgav at sindsja til gudstannasna, der fyrir gudstannasna, det hava lika som fyrir a stola solmasansjna. Og kan vera at det ver så torrførst at det er som solmasansj oppi at det var fyrir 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 Okkar at er li enn at de eldste av dem doa betre dår danske salmaner. Så vi kan jo umynda okkar ta at de vil torfer tja taim som er av doa der danske salmabøkner og, og der kinko bøkner og fyrirund i dansko, danske doa da utan at så knapplega færa synkja og fyrirskunna til er ikke latt fyrir dei og kan vera òsne til nøtjar, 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 Så uh, enda mål var vi snur kåren som var en parster av ungmannfellasarbeid var at stola under gudstannasna. Det har bæg gjør det til at nekka folk som møtte til gudstannasna og at sangren blei bæg. Men det har vært miskjant hos et etnais vi snur kåren og hos nek som gud vi og hos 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 i hos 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 Men hos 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 og tar vår øyne stolen og arbeidet til Gården Brun og i Kyrkjelien. Emil var som sier Johan Vitla Stona Kyrkjelien, eller til den funten, og var eka prester, eller eka med vår tja Gården Brun. La det ikke fire håndene komme til Gårdstjenestene. Jeg var en kvar årsøk, så var det Emil som hei godstans na fyrir han. Han var da prester fra fyrstu tjoen og var prester vi Marie Kirchna i Vesterbro. Emil var at av rubbø. Så arbeid var, kan du si, at det fører skal arbeid være sinter saman, eller at det jekk atur i nokkrum personen, som var virksner bæg og i studentafellan og i føringafellan og i godstannastane og i ungmannafellan. Ungmannafellan, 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 som er kallet av det så stort et navn som Mila Fela i. Og det har at bæra bæg i hånden og Janus jo tæm som, som og fire. Janus blei ikkje prester, men koma at arbeidja som kordegner, altså i kyrkje tæn her, i fru hans kyrkjene fyrst og så i lutter kyrkjene. Emil sier om han at han var en avskrivaver og avlentur ombudsmaver for føringar i Kjepanahavn. Er det nekkar som kom troblaikar av føringar i Kjepanahavn eller i omrannan, så vende det seg til Jan Søssersson, så finge det i ålp. Han var, det eh, er altså ikkje livet vid sin lester, men var, ble vi a vera aho av ui at granska ui de gamla, og gjorde størst kyrkjesøvlet arboi. Han var altså, tan moira, av personstypen moira, granskande typan, som kanskje veri syndur, ha tui alli ur stuil i form, ui mondtil, i milverd, tan moira, vil jeg beskrive moira, av gulvene arboiande personer, som hei, eh, Jeg vil ha strev i sin prestearbeid i marie av Vesterbro, og samtidig leierkvold. Jeg skulle ha vært fire røyka til som hei vi ungmannen for leierkjæra. Men tar bare arbeid til saman, former og nasformer, lykka fram til, nu kjent du tru i fjörde, og ta lykka som kjemmer et vent ui, altså ta eir at Janus blir form av fyrin kaffe. I hos at vent eller kif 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 Et først skal kristelige ungmann fylla kjeppmannahallen kjever ut, 25 år av minnesrid til Emil som kjever det ut, og i samband vi at nu er altså ungmann fylla bli 25 år, og i hesson er det at han nevner ogna nutja flakksøv. Altså Emil eh, skriver ta tradisjonelle søvene om som han har hårst og flakk. Det var at det var Jans Øssersson og Jens Oliver Lisberg som var saman ta flatje blau jørst til at ta jørð ta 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 Jens við lívi jørð ta meian nú kemur Emil og Jevrana er utgav út ut, meian Janus eisn man sé lívi meian Jens og lívi er deir og ta við séti er bara er Janus sum kan sé ja ella nei til ta sövna sum Emil sigur og han sigur at flatje er hevsun uppruna ba sunn og kamari er regensen og at alt sjúkir var saman Jens og lívi Janus og Emil og meir um detaljar tøy det kan man lesa men tell til eliga sum at ta kemur at at slaks brot um millan tøyr sum ger at uh, engagement til cha Janus er blu it you look on egg we uh, ungma felan men mal ufølgen kafella han vær jo tekt nu we sant allas fyrsta chishli og iron tæst altså frambi. men ikki tøy at han ber uh, ungma felan og eller milna ka ilt men ta blu ein shilnaur tøy han heija nokkur ár framan undan skriva synasøv sum var ein annan Alltså herr Emil, mil inte vara en pastor av ja, flaxsöv. Det är inte vi det officiella flaxsöv det tas som Emil säger. Och spurn grejer så kvatt är rätt och skäft. Jag körde till att jag skriva heta, lesa, at av i uppgåva om detta i Köpenhamn och läser du inne att det för att snacka vi I Wilhelm om i mis vi skiftet som heter vi ungma för att schisla göra och spurte han helt konkret om tält för flaxsövnar kvatt hans helt om tält. Kvatt helt han om att Emil skriva som han gjorde. Ta svära i Eiv Wilhelm så att så väl kände han Emil. Jag säger han hatta så passar det. Och för Eiv eh, Wilhelm var, han, var han sanna flaggsövan till han som Emil kommer vid. Och om så är, så är Foyl skriva i åkara sövan till han var inte nämnt som en av dem. Men det här var han gjorde för för Eiv eh, Wilhelm och nekva som var, var här han om tal mannen tar. Vi vet ikke om det er kom vi nu kjent nu kjent en bøk ut til Gudmund Brun som heter Vatlar Aljo. Nu kjent tredo ta er Gudmund Brun 48 år. Han harmas jo inngangene i bøkene om at det er kommet ut Solomar som han er ist og Solomar som han tøyt, som er kommet ut og er imenskun utgaven, avlittner som han sier. T'a vil si at han hever, kan være uskunde kjive ut en solm, etter tøyt en solm, solm, tog at nu skulle de en den bauk gjerast. Og så lest han verda ta i den fyrsta kom tjånen, og så lest han verda ta i i i miljøen sin ut ungdom sang bauk, som òsne var, var brukt i ungmanna fjellan og nekva rundt i fyrjon. Salmar vera latner, òsne fra gudom brun brun til de bautina, og han er ikke full nøy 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 Han er da, 84 år, og, ut 108 solmån, og gjør henne ut vi 108 solmon, og te er bare en lydelig parter i rikvene, så kunne du umynda henne hvordan nekva han er ble kjande, og i tøy uh, som han gjør ut er mest tøytter solmar til kyrkjubruk, sier han. Og til å si han er ved tøyt tar det turkiske solmanar, det som han brukar, og det er den første lijen under godstand, er vi, og han hukksa meir om det som han kallar alheimskyrkjubruk, ta en djevri utsa bautsina og hugsa om at taka klassikarerna ur uh, London utan om som er tuttninga mikla ta vi ta man som skal gjerra na fyrirka kyrst så han er vel lett å sitte ekna li etter sier han her var og vi og her er en uh, altså ta en fyrsta salma bautsin til er fra 16 som kjum som kj som kj som kj som kj S'o kj Så kjever i miljonen sen en bok ut som heter Ungdomssangbok i 1920 og det var altså særlig at langt man fellet. Men sama år så kommer Øysten en bok ut fra Emil, og det er særprent av ungdomssankbok om som og tog. Ikke ordentlig men sama år. Og hon øyde bara Salomar til Kirstebruks, saunet hever Emil Johansen. Og det er den boken som er brukt som Salomar-bok i Kirstelinen her. Og det er en bok på hundra og forsalmar til Salomar. Her er vi hukte etter, her øyer Godden Brun, 25 av tøymen. Han hever uh, utgiver at, at uh, tøya, nødja testamentet, større han av tøy og ritualene og alt det som han skulle heva til, til kyrkjebruk, så hever han altså, tøyt og skriva enn Rikva Solomon. som man kan spyrja, og i hva mån er han danskare til han føringer. Han arbeid som prostor, omsidder og, og prester og fyn, men uh, tøy litt at skal han heva just the arbeid leiter og just alt the first so her er o almindli arbeid samur maur og they have brent out on as and kinja hukt upp hjá þar her at have so the same shift to foreign gar wa wa rise and the two um annan yvir ra jepn hall now so good sounds now Sejon at han var han var ahua ruitu förska men ta förska var lukka nekv ta gamla fyrirsk, eller ta fotna, han tjekk veldig høgt upp i ta som hei vi eh, sia kifte fyrra, som vi i fyrra, altså vi æla vi nøylaja, ta som hei vi um, trubautar arboi, bei da fyrra, alta søytna, som vi sia. Han tjekk høgt høgt at høgt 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 og hon skuldi få pláss út í bigta kirkjun er er og ikki bæði hall. Hann gerði tøy ta stendur í væran og man lesa um ta við uppskot til at halda nei ulla søkur gudstjenast og í i allan kirkjun í føroyum. Ta hevur sett at skuldi vera ein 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 fællas haltið áur, síðu áur. Hann ger so ta eisini at hann keppan hann heldur ulla søkur gudstjenast reglulega til við tað sjón fyrir jar. So ta rævur um tjóna til at vinna fram eisini ta gamla líðin í gudstjenastna. Hann kun sie gass ein low pressure alheims chischene uh, o sie at utan herna er vit anki how it should come like gold also it alheims ta ta huxar han halti um und der staule kanska kanska ta romersk katolsk og tan ortodoxka og so tan lutherska at ta tals, ta sum hava saman við jesun og kanska vit to er vi møter at at at, at la ta lata for nei gop so sjatt so, han ser ta sum han ger sum Då stod han ensam att där förska kyrkan var ensam och var inte bunden ut i följen. Hon var inte bunden i Danmark, hon stod ensam ut. Att han ser han inte som ensam att de en pastor av Allheims kyrkan. Allheims kyrkan är väl Ja, när hans han står i alltså. det som vi tar var felaks utgivet det som vi drar om kan man säga. Det är alltid till en, till en, en tydning av mycket pastor i förstöjelsen av honom. Alltså att han granskar det gamla och finner

han uh, skriver i i ministeriet om mafilan om um tutningen är er att uh, um, att hjälpa folk att rätta loj alltså förringre som kommer ur färjan til Danmark har er bruk för att vara välöter att rätta loj att det är ju vittla sporter för att det går att det hödur färjan de de han ser inte hur säger han att han mötte ökristen och folk och vi tar som kommer men at det var kött att det vilt av loj og så skriver han om um det som det som er hänt i Danmark og som han det som inte vil roma etla etla. Han kan foregna seg vi. Han kallar det fyrir høvusti av luften. Han er ikke fyrir høltsuka og fyrir sjaføringar kommunier, nyur. Ta hoksa han andal i luftna. At det hefur veri ui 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 trunna av god bortur fölksinu. Og akkurat hva fröst han sier ikkik hos sin oytur, men til tøylt at, han kan vera sybar til nøy rasjonalism og saman vi, han sier at det er gut buster ur att det är inte gott som är skärpa så kan han vet att han vänder sig mot darwinism som är er, vi hade den ta och i gymnasiet skolan där i med så som ger att folk som hade fasta godstryck vi följer nu för att sätta spårningar vi allt och till han bänke för det och inte tog jag att han dåra sätta spårningar men han bänke för tunn chatar kvart för nu att vara ut tunn och kvart vär nu hur ser som för åt alla där för närmare kunliga för att värda för en kundlöjk och ta det mest och om god och kom att och låta han trygg på han. Ta goa avspelta som förra landen och som förra landen till att vinna sig goa en kundlöjk och jag kom till att vi ta det nu att du skift sig. Alltså det vill vara inna fyrra sya skifter för, för att kunna säga hajtna är till kristendom i förrion et Norra London, og så til Lutherdomen, men nå kom et nytt syaskifte som var borster fra god, som han sett lykkas om. Kan vi si at, han ser fyrir seg nytt syaskifte, som er bortstå fra god. At det er lukka som det er som man brenner fyrir til at at varvo i dag kristne trunna falsk. Det er flere som skriver minningar og viser å ta togjene til våre ungbarnfellene, at hon er stål og avvirkende av teisen til å og vi tusen det kom alltid vidt til førjer. Og det var lukka som viser enda målet til å ha god brun, at de kunne komme glæd og fegjene til å førjer, og ha opplevd noe gott her i våre, og finne gå an å si hjemme til vi. Godenbroen sier så at hver nytt er det av landen og misto til dei åtto. Og at trett hoi høtt vissar fremmandan si, fremmandan og gassar ein negativan, altså ærvuse sier, som kom at hoi letja først kan si. Så helt anna at det var betre utgjørst. Så han skriver uh, upp i flyer fyrir fyrir at han sier inskir er at uh, det som han fyrir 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 fyrir

tvei tru dag og så dag igjen. Det var øyelig knappe litt at han før, og det var nok så underlig at jeg falt akkurat som at det blei hålen i ymer. Jeg sakna enn ordentlig nekv. Men selv om det er unger, så, så kommer man for å bli sår ikke. Man stekker ikke vi sår Man stekker ikke sår til det, nei. Jeg, har sikkert ikke snakket så nekk og sår til ikke som i platte. Det minnes annet har jeg vært gøtt og sånn, så sier jeg min indraven. Altså, det må skal Det var låsen ut här vart jag stått lövet här. Här var i minst underhållt och vi dansar och försäljer så vart. Nu måste jag komma, vad gör det, säger hon. Och det kan skumpa ju ont med. Så hon säger, åja, det är bara just. Det är alltid var något skott, jag kan säga till att vi... Jeg har sikkert ikke flett som jeg var akkurat da. Søytene så før jeg har lærere i førre banka, og her er jeg i go tru art, at noen var vel, men jeg er i ho til at vi er der inntil. Søytene lærere skolen og slapp inn, og så fyrir lærskolen. Og ta om um, til at høyna til å bli mamma sjuk av kreft, og jeg har knapt året henne i februar, og ta døg i hans. Så, så var vi til siste nye trønnsmøl. Både som var bare 15 året, han var tøttjør til pappa i 15 året, mamma døg i, og, og søster min var 16 år. Og så, syskullt, uh, skilfå, så skulle det skil fra oss og et eller annet. Jeg minns at Margrethe Samuelsen, hun var sørselig med å få klare for. minns at hun kom ut, og så skulle uh, ma snakka um arv u imsa, ur tablas u buitso sa, at vi d'all truikum u i husna. Un so war at hea at bodd t'wasa unkur, at ma var onkurs mei u abert naon, og tabla orna so, lesa tablas bordum ish kund vera, ha'n u abert naon, for minnita'i, for syrja'i t'hoan, og tabla u viss o. Te ha'ldi e var ule a gau loisin, tu i'n drangurs 15 ár. Hann skail helst kona hea a tryggar umstofur, og ikki alt e var broidingar u luifna. Så det var veldig godt til hun at han, han kunne fortsette å være hjemme og til samme, og at ikke andre kom inn. Men jeg følte at jeg var på i haun og jeg gikk skole, så jeg var bare hjemme i vikskiftene, og vi tatt henne er fast og gøtt og som var er avgjøpt, og så kom hun i å være midt i vik, og så i vikskiftene og ferien og sånt, så var jeg hjemme til hun. Jeg la så min ikke lærerskole, tre året, da fikk jeg en er døttur. Jeg møtte mannen som var er, med, Men jeg bor i Havn da. Da er jeg ikke skole, da kom jeg ikke kvar i midtelen. Men mars. Og da var en så almindelig fitt kona som gjorde ditt. Da var jeg bor kvar i midtelen. Så sier hun, da er jeg kan godt ansett til henne min til uførst skole. Så da var jeg ordentlig fantastisk. Hun var så fitt og hun passet gjennom min i hver skole og så kom jeg heim og gav henne i døra til mannen og Det här var ordentligt fantastiskt. Jag kallar sig tjejkos tack så mycket för det <esis> här. Yeah. Du är sådana moster som du var god via? Ja. Moster, men hon, hon bor ju in en annan byggt. Hon är bara, hon är bara moster. Hon bara så avanvändliga fikt. Alltså, hon inte tror du. Att ha ett här på appen då igen. Att ha kom moster mun och med en tjön i ålder. Att ha kom det här i några byggt var tjocken. Och jag kom när vi gick. Och ta hjälp Allt som det är kommit og ta mamma då igen. As tabla hon akkurat a mamma fer mig. Tæt og og, og tæi alt til, altså til jær fer no sort tæi er no alt. Og altså tæi hava veri halt fer mig der lige vit. Tæi men hei orle orle nei takk. Det har du haft nei god menneske rundt hon, holdt, da mynt, og omte. Halt og myntlet. Og nabo kan han jo også hon klein i, i fløri og er altså. Tæi en var i havn og på tjuvær. Mhm

så kan inte när som är ju tvärs går inte gå att ta mig helt om inte fittar och allt det. Så te har vi ordet det ordet gott. Det är så det lär ska någon. Jag tar fick en gå hem. Alltså vid mer men han nej säg och så fiskar jag han och så han ska åt fåglar och herrar och Och för övrig grint och allt sånt. Så vi har alltid varit äppler och det har varit så sånt. Så vi har tagit och nek och arbetat i era hemma. men de dör så är det inte så och att leva. Och barnen är inte så lätta. han äldsta var sex år. över det fem år. Så det är gott att vara hemma. Så det är bra de att vara Det Då blir jag arbete och språk. Som lärare skall. Och när de dör så passar det att lära sig hur man lever småbarn. Så hur man skjuter barn. Nja, vad att Man kan inte leva med av De trivs allmänt. Men när så det är inte bra att vara och

gitar han över vi alltså och sen höj mat har vi ta hon och kon så det var sånt just kan ju vet hon lucken där så organic fruit så i chem jag kan det så han ska göra så kan prata gitar han får spela det la kunde så är svårt att organic men det är så så en fight vars så nu kan du glömma mig har ju annars spel och då vart det spalt ju då spinsjuk ja Jeg eller annet spalt, jeg kanskje spalt av lydsyndor, men ikkje ordla, altså, ikkje nekv. Jeg har nekva gjerra, og bai høyma, og til arbeids, og så, så skunda man seg at la togina, og røyna, altså fengka seama. Og so knapli av morgon, so slapp ikkje på sjonsk. Jeg har i eilt av og jeg slapp ikkje opp. Så kom og t'an eldste døtteren og hjelpte meg opp. Så Jeg var aldri sjuk nekker der, og så kom lakken til meg og så ble vi kanna, så det ble opprøvet, og så funnet jeg at jeg er liet kjekt. Og det er nok så at det kommer så knaplit, litt, men det er gjerne det ikke er mer. Er kom knapp og jeg, jeg klarer det ikke. Jeg klarer jeg, ikke. Jeg kan ikke et eller annet ikke så hvert. Slett ikke. Så det var er nok så kjalt sant. Her la jeg, og sa, altså, <laughs> alt som er,

hon är på ditt så hon mei, var här till mig alla dagar. Och med var alltid nära utne så so kunde jag inte till. Det är bötterna som bor hemma, det är passat som hos. Det är så allt som är här att göra. Det är också en östningssyndrom. Så må hon ånna att göra så må bötterna göra det här. Så är också en östning att man, so, man ja, Ma vill helst inte till att bötterna skulle, vad jag inte ska säga, offra sig för en ägg eller så. Jag visste att stövande av roj. Jag skulle ha tagit upp det Ta, av Det är ju helt fantastiskt på

Sånt vi får en stemme og nekva sanger, og sånn enkel sånne tjokken, han spalt, spalt klaver, og så var han spalt gitter. Det var også en annen norsk som spalt klaver. Og så var han spalt klaver. Oliver, det er ikke en er ordentlig av henne. Jeg følte akkurat som det var helt fantastisk å kunne stande fremme for som kjører nå, og høyre og synge. Det var helt avmettelig ja, godt. Og

<c collaborate> <es> ja. Kan sjá at tí sjó gott sjúkt er ein pallur sum er tuttinga mykje. Ja, tært. Tæm er uta veru sjóla at tæi var ung. Var sjú tæi var ongi gott sjós og gott ei. So ert vi pata for tí sjó gott og kvørst. men men tæi var at lestur. Heima og og sjó han tæi for sjong, so ber for og for var Og pappa tæi pappa ber for var yakka. Hallis alt teknær fram for sjong og ber yakka. Og og segna yakka.

som folk har veri gauve me, og eg har virkelega fallt enn folk har bifir mar, og teg har, har vi driv mar enna av metalliga styrst. Kanskje orde for klarast, goss. Og eg har mött nekk om fallt, og eg har bifir der, og at skal bli frysk, og sånt. Eg har haft det nekk betre, nekk betre, eg finnst orde gauv i all. Eg finnst orde frysk, men eg har gott luiv, og en gauva mann, og... Vi har fem bøgg, og så har vi fem svearbøgg na trækt, og så er vi nutt kjåm og appabøgg, og det er altså, det er ruddstømmen, det er så døllet, ja. Det er ruddstømmen, ja, det er halt fantastisk. Og auðsnittar her halt jeg a fokusere på det som du kan, og ikkje på det som du ikkje kan. Du vil er åttle i en mesk, men er glæfrir det som du kan,

och så små så betyder jag så öle när jag går in jamen här och alla med en jackna alltså vi ser det i have haft höst allmäntliga rykt och gott lov och och är er allmäntliga glad för lov och och tack till dig vi först så så har vi ilt som är bara så var bara kvida ett lunch och det er bra så men um, så tar jag det blir bättre och så og så Og takk er jo takk er utlatt, at det er bare sånn. Men du to Atlas skal ha hans søster vet då. Og mer og når er godt då. Så var Tatla og Johansen. Så er Kreto av, og vi takker oss for Steinholm og Julie Jakobsen at jeg kom her og sier fra. Jonsen var tøkninger og vidt vi er atur sondegn.